main petasan. Oke, diinjek sama abangnya. Wah, layung. Dahsyat betul bang ledakannya, sampai jatuh gitu. Tir menyambar. Ini hujan lagi nggak bawa asbes nih, asbesnya ketiban neruntuhan nih. Dia kaget nyampe tulang-tulang kan. Ini kalau dia punya penyakit jantung atau kayak raya. Keberatan atuh mang, harusnya sesuaiin. Keberatan di belakangnya.